Hola chicos y chicas, ¿cómo están? Yo soy Nicolás y hoy vamos a hacer un video de Puppet Soccer 2014, que es de fútbol, de cabezones. Y como ven ahora es las 12:10. No fui a la escuela porque me quedé dormido y no quiero mostrar mi pelo todo. Bueno, muy bueno. Ven mi pelo. Miren. Miren. No, ahí te queda. Quédate acá. Ay, llámalo. La por No, salí. Un corte y ya vuelvo. Volví del corte, mi perro me estaba pegando. Soy la selección de Argentina. Ahí es mejor. Lo pongo ahí que no me molesta. Acá sí es mejor. Voy a elegir ahora acá la selección de Colombia. Espero que lo va a hacer. Y si ven mucho silencio, vamos a hacer así. Gordo, basta. Se fue, gorda. No sé. ¿Querés venir? Estoy grabando un video. ¿Querés? Pauli, ¿querés venir? Que estoy grabando un video. Bueno.
Y espérate que Gumball puede ser. ¿Cuántos partidos hice? Espera, hice... No... 2. ¿Quién ganó la copa? Francia. Francia, como vieron, ganó la copa del Mundial de Rusia 2018. Y bueno, neta gané todo, me gané 100. Todo esto, 1 más 3 más 4, 9. 0, 0, 1. El de Nigeria 6, 7. Le ganaron a Nigeria. Vení, mira, estoy grabando un video. Chu. Mira. Oye, que le toco tap. Mira, Pauli. Ahí va. Logrando, ¿no? Mira. Saluda. ¿O no que hicimos slime? ¿Viste que hicimos slime? Bueno, dejo el video acá. Espero que les haya gustado. Suscríbanse y hasta la próxima. Chao.